teised usundid või konfessioonid või kirikud või liikumised koosnevad ikkagi üksikisikutest. Ja neid on väga mitmesuguseid ja niisugune noh, argikeele tasandil ütleb, et see on nüüd see inimene, mees või naine on muslim. See ei tähenda esialgu mitte midagi. Ja need, kelle seltsis mina elasin Palestiinas ja Iraagis, need on nii samasugust inimest nagu siin, ei erine mitte milleski. Neid on õpetatud ühtemoodi palvetama, meid teistmoodi ja seal ma ei näe mingit vahet. Tunnistavad ühte jumalat, kes teeb õigust ja nõuab, et me oleksime õiglased. Ja see on nagu kõige põhi. Siis ka siin on palju räägitud nüüd, et Euroopa hakkab islamiseeruma. Ei hakka. Millegi pärast Saksamaale ei lastud muid kui türklasi välistöölistena. Ja seal on imestada, et türklased tahavad oma usu juurde jääda. Ka sakslased, kui nad lähevad välismaale, tahavad oma usu juurde jääda. See on mingit vahet. Ja nii selles mõttes mingisugust islami missionitööd ei ole olemas. Võib-olla, et mõni tahab seda ära kasutada, et on palju inimesi, kes oskavad türgi keelt. Ja katsub selle najal kasvu terrororganisatsiooni püsti ajada. Aga see on kõik marginaalne. Nii et mina ei näe muslimite selles mõttes, nagu nüüd Koraanis pühakirjas on ja nende eneste usu põhimõtetes, mina näen selle pigem liitlasi. Et nii hästi kristlased kui ka muslimid kui ka juudid on monofisiidid ühe jumala. Monoteistid on ühe jumala tunnistajad ja see on juba märkimisväärt osa maailma elanikkonnast. Olge tuleb jääda ka selle juurde, et kristlasi on kõige rohkem ja kristlaste hulgas katoliik kirik on maailma suurim kirik.